Yeah. Oh, shit. Bueno, ya estamos aquí en el carro. Este es el trabajo más sencillo del mundo que puedes hacer aquí en Australia. Ya les voy a contar con más detenimiento de qué se trata este trabajo. Mi novia está dentro de una aplicación o una página. Mira, ahí dejaron unos muebles. Mi novia está dentro de una página que se llama Hire Up, que esta página habla de, o bueno, tú tienes que ayudar a la gente con deshabilidades, con habilidades diferentes, no sé cómo se diga. Gente que tiene problemas con, por ejemplo, no tiene un brazo, o tiene síndrome de Down, o tienen depresión, o tienen estas cosas. Entonces tú puedes, o gente mayor de edad, puedes hacer eso. Entonces este trabajo, tú puedes ayudar, por ejemplo, ir a la casa de esa persona y hacer el aseo, por ejemplo. O puedes lavar sus baños, puedes lavar su cochera, sus carros y lavar, y ellos te contratan por horas. El gobierno paga por esas personas, o sea, el gobierno le da dinero a esas personas que tienen problemas con habilidades diferentes y ellos pues contratan a gente por Hire Up. Tú puedes trabajar como estudiante, sí puedes trabajar como estudiante aquí, pero es muy difícil que te contraten. Y más porque hay mucha gente haciendo este trabajo. Y más porque también tienes que tener un carro. Porque ahorita lo que mi novia fue contratada por ir al supermercado. Vamos a hacer las compras del supermercado y las subimos al carro, se las llevamos al hospital a este señor y ya. Entonces por este trabajo, how much they pay per hour for this job? $32. Le van a pagar por una hora $32 por hacer esto. Y lo padre que pasó por el COVID fue que en los supermercados tú podías, ya ahorita solamente pides en el supermercado por una aplicación, en la aplicación del supermercado, pides así todo lo que necesitas o lo que te está pidiendo y ellos te lo llevan a la puerta del supermercado. O sea, te sacan la comida en bolsas y ya nada más tú pagas con tarjeta dentro de tu carro, te suben la comida y ya. Entonces es un súper trabajo. Pero bueno, pues les dejo las vistas para que puedan ver cómo es esto. Voy a poner ahí una musiquita de 2-3 chida. Mira, está la de Daft Punk aquí en la radio. Y bueno, pues vean. Aparte, vean. Aquí se maneja de este lado. En México manejamos de este lado y todo, pues América y todo eso. Pero pues les dejo aquí las vistas para que ustedes puedan ver qué hay por aquí. Y esto es como, ya les he contado que estoy a las afueras de Melbourne, como a 1 hora, pero sigue habiendo como pues la ciudad, sigue estando perrona. Oh, ahí te puedes hacer la prueba del COVID. Si tú tienes síntomas, así de que tienes gripa, o te duele la cabeza, o te duele la garganta, cualquier síntoma que tengas que no puedas oler y esas cosas, vas ahí, te la hacen gratis y ya te dicen si tienes COVID o no. Mira, ahí está el tram también. Y creo que desde aquí podemos ver la ciudad. La ciudad está justamente atravesando este carro.
casa es nueva y de hecho me iban a contratar en un restaurante. En ese cafecito que está allá arriba ya tenía un trabajo yo. Y por ser estudiante tenía otro trabajo y no podía yo trabajar más de 20 horas a la semana. Pero bueno, ahí me iban a contratar. COVID y perdí los dos trabajos. Chinga su madre. Y ahorita creo que ya nada más estamos esperando a que griten así, Daisy. Y ya le van a... Nos van a traer el... Pues sí, el mandado. Y como les decía aquí que es estamos muy cerca de Box Hill, pues nos vamos a encontrar muchos asiáticos en este lugar. Muchísimos. Pick up. Ah, mira, y ella creo que ayuda a hacer todo este desmadre. A la verga, tienen 5 niños allá dentro de ese carro. No sé cuánto se vayan a tardar en que nos traigan pues el pedido. No tengo idea. Pues vamos a esperar a ver qué onda. Son las 10 de la mañana en punto. Vamos a ver cuánto se tardan. Ya pasó 1 minuto y todavía no llegan. Ya me estoy desesperando. No, no es cierto. Ya mi novia también ya los mensajeó ahí por el celular. A ver, ya llegué, hijos de su pinche madre. ¿No? Miren, justamente ya... Vamos a ver. For Jonathan Delaney? Jonathan. Yeah, thank you. Ah, es que sí se llama el güey que vamos a hacer el pedido. Son las 10:02. Son las 10:02. Ya se metió. Y nada más te sacan el carrito. Y creo que tú tienes que meter como toda la orden a tu carro. Órale, está chido, No, la verdad no había venido. Ya mi novia me había dicho así de que, güey, voy a ir a trabajar, ¿no? Y yo, ok, va. Entonces, pues nada más venía a hacer esto. Y llevaba a este güey. Le llevaba su despensa y ya regresaba a la casa como en 1 hora después. Y dije, güey, qué chingón trabajo, cabrón. No hace mucho y gana más que nadie. Y aparte también tenía otro trabajo de recoger a esa misma persona así a las 9 de la mañana y iba a su casa, la recogía como un Uber, la recogía y la llevaba al hospital y ya, entonces se regresaban y en 1 hora hacía $30, entonces estaba chido. Pero bueno, creo que este es el trabajo más simple del mundo mundial. Y bueno, esas personas que están en higher up son las personas que eligen quién trabaja para ellos. Tú no eliges a ellos, ellos te eligen. Y la verdad es que pues tienes que ser como bien amigable y tienes que tener como pues empatía y muchas cosas de esas, pero pues ellos te eligen. Pero bueno, vamos a ver cuánto más tardan. Ya son las 10:04, ya llevamos 5 minutos. Bueno, casi 5 minutos. Miren ese dragoncito. A la madre. Creo que ya... ¿Ese es el nuestro? Nah. No mames. Fue muy rápido, ¿no? No, ese es el de la señora.
Ah, cool. No, no es el nuestro. Miren, ese dragoncito está bien cagado. Está bien cagado, güey, esta madre. Oh, mames, güey, está bien chido, güey. Su colita, güey. Oh, mames. Listo. Son las 10:06. Y listo, ya tenemos nuestro pedido hecho. Entonces ya pagas con la tarjeta ahí. ¡Pim! Lo pones en la cajuela y vámonos al hospital a dejarle todo eso al... Creo que todo derecho pueden ver la casa. Digo, la casa, pueden ver la ciudad. Miren, ahí está la ciudad. Así se ve, güey. Esa es la ciudad de Melbourne. Hasta acá estoy de lejos. Y ya llegamos aquí al hospital. ¿Es este? No, esta es una casa. Ah, no, sí, sí, no. Sí, es una casa. Está aquí al ladito el hospital. Ya nomás. Pues no está tan grande, ¿eh? Está ahí chiquillo. Es como una clínica. Hospital. No sé qué. Y ya, bueno, pues mi novia ya se bajó del carro. Ya se fue a meter al hospital. Y le fue a dejar compras. Su despensa a este brother. Lo que quería. Y ya. Nada más lo deja allá en recepción. O no sé si lo deje con él personalmente. Se regresa al carro, ya terminó su jornada laboral. Y terminamos a... Son las 10:19 de la mañana. Lo difícil es cuando tienes que hacerlo como más más concurrente y que tengas más clientes. ¿Me explico? O sea, una vez a la semana, pues dices, pues son $30 que a veces hasta da más hueva hacerlo una vez a que lo hagas todos los días frecuentemente y que de verdad sea tu trabajo. Entonces, mi novia está inscrita en esta página que se llama Higher Up y lo más ocupada que ha estado ha sido con 2 clientes, así que uno lo llevaba en la mañana y después a este que le hacía el supermercado. También hay otros trabajos, pero mi novia no los quiere hacer, que son como pues limpieza, bañarlos, por ejemplo. Hay gente que tiene deshabilidades que pues que no se puede bañar sola, entonces tú le tienes que ayudar, por ejemplo lavarle su ropa, o sea una persona de limpieza, como una nana también. Entonces pues estos negocios son de eso, y la verdad es que pagan muy bien, porque creo que si es sábado o domingo te pagan como $60 la hora. Y es así como de, güey, qué pedo, es un chingo de dinero. Y todo esto pues lo paga el gobierno. Y seguramente pues obviamente es por todos los impuestos que paga la gente. O sea, por eso estos países pagan demasiados impuestos. Y ahí es donde entre más ganas dinero, más te quitan de impuestos. Y a veces me quedo pensando y digo, puta madre, ¿será equitativo para todas las personas? Porque, güey, o sea, cuando ganas un buen de dinero y te quitan un putazote de impuestos, y el que gana poquito dinero le quitan menos de impuestos, y te sientes un poquito como raro, pero en realidad todos los salarios son equitativos, o sea, no hay como una desventaja de dinero fuerte, ¿no? Y aquí y en Canadá, las personas que ganan más son los plomeros, los güeyes que trabajan en construcción, los güeyes que están sucios, los que trabajan en las alcantarillas, los que trabajan en plomería y esas cosas. Esas personas ganan un buen. En la mecánica también, o sea, yo en México he visto un buen de talleres mecánicos. Mi papá es mi ingeniero mecánico, y yo le dije a mi papá en algún momento de, oye, pa, no mames, o sea, si de verdad
te fueras a un país desarrollado a trabajar de mecánico, no mames, cabrón. Ganarías un chingo de dinero, pero pues no lo hizo en su momento porque pues no lo sabía. Y bueno, estas son las realidades y bueno, pues es ahorita lo que les estoy enseñando. Espero y les haya gustado el video. Ya lo voy a terminar porque mi novia ya no tarda en llegar. Si te gusta, pues dale un like. Coméntame qué te gustaría saber más de este país, de esta ciudad que yo me encuentro en Melbourne. Ve mis otros videos. Hablo también de cómo inmigrar a este país. Y bueno, pues coméntame qué quisieras saber de aquí, qué te gustaría ver, qué te gustaría conocer, si estás pensando en venirte para acá, cómo le puedes hacer. Ya ahí tengo unos videos, te van a aparecer aquí arribita, o mi lista de videos de cómo venirte a Australia. Y bueno, pues espero te guste, espero te haya servido un poco este video. Y bueno, pues cuídate mucho y mucha suerte. Emigrar a otro país no es fácil, es muy difícil, pero cuando ya estás acá, las cosas se van volviendo un poquito más fáciles y vas encontrando el camino a hacerlo, y al final del día lo logras. Entonces, cuídate mucho, nos estamos viendo, bye.